National Legal Services Authority NALSA sponsor tawduna Manipur Legal Services Authority Masalsa gi makhada Imphal East amadi Imphal West District ki District Legal Services Authority singna sinduna ngasi Lamfelpat Court Complex ta National Lok Adalat pangthokre National Lok Adalat adu bench ahum thokna khaidoktuna chathaki maduda Revenue Tribunal gi Presiding Officer N Laleima NDNPS Manipur gi Special Judge Monalisa amasung Civil Judge Senior Division Imphal East Laishram Rina Chairman Singh Oiduna pre-litigation cases, bank recovery case, electricity amasung water bill gi case, motor accident claim, matrimonial dispute, revenue case amasung criminal compoundable offence na chingba case sing list auduna dispose tawki pangthokiba National Lok Adalat adubu yengsinba lakpi khiba High Court of Manipur gi Judge Ahantem Bimol na hai ngasi state asigi tongan ba district singda leiriba district court complex singda National Lok Adalat pangthokli National Lok Adalat asi chahi amada marirak pangthoktuna court ta leiriba pending case sing loishin na buhana bani jayet na ba leiraga case oina file tawdriba yena ba sing asi hairiba Lok Adalat asida refer tawraklaga loishin ba yai leiriba judge sing na laklaga makhoi ni yetna riba sing adu yana ba ma puraklaga loishin na basen bani sel tingdana amadi judge nektrabasu jayet na ba sing loishin ba yai hairiba yasin na ba si amuk hanna court review amadi appeal tawba yade masina aroi bani Chahi asida ahanba pangthokiba National Lok Adalat ta case chani kuntra humdoi lakhi handaki asidana masing hena case lisingani henba list tawba ngamki haiba wafam phongdokhi National Lok Adalat hai se koi gi court ta leiriba casing natraga sayet nabadi leiraba aduga case oina di file tawdriba adugumba sayet nawa dispute mayam achi ekoi gi hai riba Lok Adalat sida refer torpa yai aduga ekoi gi member sing district ki judge sing amasung ukil sing party sing ji laga akoi gi yenari ba khanaba chainaba singdo yanaba ma compromise ma pura kanda loishanna ba sinbani paisa tingdana ukil tingdana loishanaba yaba chainaba do aduga kana bamana hairiba yasanaba se amungana court amu appeal toba review toba yaroi aroi bane party ni dugi oina di magi khanaba chainaba du hayanagi ba compromise dit adudana aroi bo idoni